Kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng djăp anih anŏ. Tui anŭn mơ̆ng mơnit mông anai mơi kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp brơi kơ mơi, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ jĕ taih. Laih anŭn kiăng đĭ kyar, laih anŭn kiăng thâo hluh, laih anŭn kiăng hmư̆ hăng tơlơi bruă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm čar kơdap, wơ̆t hăng čar Amêrik, čar Finland, Canada, wơ̆t hăng čar Thái, čar tơpơngư kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, hloh hloh tơlơi pơhiăp, laih anŭn rơkâo kơ tơlơi sah pral tơdŏng hrŏm hơbĭt abih bang met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng mông anai, laih anŭn kâo hmâo ayŏng Luh, laih anŭn ñu anai gah tring Čư̆ Pưh. Laih tui anŭn mơ̆n mông anai hiư̆m pă tơlơi sah pral mơ̆, dŏ hrŏm ih ră anai. Tui anŭn mơ̆n kâo hmư̆ ră anai, kâo hmư̆ jing ñu anăn kơ ih laih anŭn Ama Khanh arăng iâu. Laih anŭn arăng laĭ anŭn, jing ñu kâo hmư̆, ƀiădah anŭn grup gah tơpul jing ñu wa sang Ơi Adai sang wa Ama Jăm. Laih anŭn ñu hmâo pơdŏng đĭ kơ tơlơi pơhiăp, ƀiădah anŭn ngă kông jơlan, laih anŭn rai laĭ kơ ƀing ih anŭn pơhiăp pơ Thiu Chi, ƀiădah mơ̆ng mông anŭn lĕ ăt kâo anŭn mă bruă mơ̆n ƀiădah jing ñu kâo ƀu hmâo mĭn nao ôh kơ tơlơi bruă kơ ƀing ih, tơlơi pơhiăp ƀing ih anŭn. Ƀiădah mơ̆ng mông anai jing ñu kâo ƀuh laih anŭn lu kâo ăt post mă video anŭn. Ƀiădah mơ̆ng nick Jrai Jrai kơ anŭn. Ƀiădah mơ̆ng video anai, ƀu djơ̆ kâo pô, kuai met wa ayŏng amai adơi, kâo kŏn mă pô anai pơ adih yua arăng pơit kơ kâo, kâo post đĭ đôč, samơ̆ bruă tui anai tui adih kâo ƀu thâo ôh. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng thâo hluh kơ bruă kơ tơlơi truh anŭn. Kâo kiăng mơ̆n ih ră ruai brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta thâo hluh, laih anŭn hiư̆m pă phung djuai ania kơ ƀing ta ƀiădah anŭn. Kâo ƀu laĭ kơnơ̆ng kơ tơpul anŭn wa Ama Jăm ôh. Laih wơ̆t hăng kâo kŏn laĭ lăng gah tơpul kơ wa Y Mut Mlô, ƀiădah wa Y Duen Ƀuôn Dap, wa ta sang pơpŭ ană čư̆, ƀiădah gah sang lŏm tơkrih. Kâo ta kiăng ră ruai anai, ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng mĭn glaĭ kơ tơlơi truh ră anai. Tui anŭn mơ̆n hiư̆m pă, ih ƀuh kơ ƀing pô ngă kông jơlan, ngă kông jơlan anŭn. Ƀiădah tơlơi anŭn ih ră sĭt, sĭt mơ̆n, ƀiădah hiư̆m pă, mông kơ ih hmư̆ hăng tơlơi ñu ră ruai anŭn. Tui tơlơi kâo ră ruai anŭn, ñu ră ruai anŭn ƀu djơ̆ hrŏm ôh. Kâo ră ruai tui anai kâo ră, kâo laĭ hăng anai, Jrai ƀai ta anai. Lu kơ mơnuih laĭ ngă kŏ. Dŏ čar Mi kâo ƀu thâo. Hăng anai kâo laĭ anai, hăng anai lu mơnuih wơ̆t kơ wa Ama Jăm ih, ñu laĭ khua lŏn čar, ană Jrai ƀai ta anai. Nao duah kơ UN mơ̆n. Kâo laĭ hiam yơh. Wơ̆t hăng anai dơ̆ng hmư̆ dơ̆ng, wơ̆t kơ Y Duen Ƀuôn Dap lĕ. Ăt nao duah kơ ană Jrai ƀai ta mơ̆n. Wơ̆t kơ Y Phơ, ăt nao duah mơ̆n, Y Mut Mlô, ăt nao duah mơ̆n. Kâo laĭ abih ƀing mơnuih nao duah kơ Jrai ƀai ta kiăng kơ klaih kơ mơ̆ng tơlơi tơnap tap mơ̆ng čai, čai tơtan anai. Anŭn kâo laĭ. Ñu laĭ anŭn phung ñu hiăp đĭ laĭ kâo hmư̆ mơ̆ng ai kâo. Ai kâo bruă ñu pha. Kâo bruă kâo pha. Ai kâo ƀu kiăng laĭ ôh anŭn. Kâo laĭ anai kâo laĭ. Jrai ƀai ta abih ta ka ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Anŭn kâo laĭ. Djơ̆ biă mă kâo laĭ. Ih ƀuh tơlơi dưi. Kâo ka ta ƀuh tơlơi dưi. Tơlơi dưi, djơ̆ tơlơi dưi kơ lŏn čar, tơlơi dưi ta anai, tơlơi hơdip ta ka pơnăm. Ta dŏ mơ̆ng čar Thái anai, yua mă bruă Thái anai, Thái hiăp hil ta, hơget ta, ta dŏ mơ̆ng anai sai huă ană ƀơ̆ng tuh sang ta phŭn. Năm 2004 lĕ, ta dŏ čar Kur lĕ ñu hmâo Thái, anăm čem rông ta, truh ta dŏ čar Thái anai, pap ñai. Ƀing pul ñu lĕ, pul ñu lĕ, ƀing pul ñu hmâo tơlơi dưi yơh. Kâo laĭ anai, kâo laĭ. Tơdah pul ta hmâo tơlơi dưi, ta dŏ kơ tơ̆ng dŏ čar Thái. Kâo laĭ tơlơi anŭn. Ñu hil hiư̆m pă kâo ƀu thâo, bruă ñu kiăng laĭ. Yua kâo laĭ tui anai, mă Y Mut Mlô, yua kâo čăm kơ ñu lĕ. Tơdah kâo laĭ Y Mut Mlô hmâo tơlơi dưi, kơ arăng jao kơ Ama Jăm. Soh, soh kơ pô mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh. Tơdah kâo laĭ kơ Y Duen, kơ arăng jao kơ Y Mut Mlô hmâo tơlơi dưi. Kơ ñu laĭ djơ̆ kơ tơpô. Abih anŭn, ană Jrai ƀai kâo khăp soh sel. Laĭ pô pơ anăp dih kâo laĭ, ka ta anai, dŭm ñu ƀing ñu anŭn, tui nao duah, tui nao ĕp brơi ană Jrai ƀai ta dŏ mơ̆ng čar Thái anai, dua pô kơ mơnuih anai. Hiư̆m pă kiăng thâo biă mơnuih anai đôč, bruă lŏn čar kâo ƀu thâo. Ƀing tơlơi kâo pŭ ñu, tơlơi hiăp ñu, ñu dŏ mơ̆ng čar Thái anai, čô laĭ ƀing ñu laĭ ñu hmâo tơlơi dưi soh yơh. Samơ̆ tơlơi dưi anŭn, pin ta kơ tơ̆ng đuaĭ ka thâo ƀuh. Anŭn, tui anŭn, bruă anŭn. Sa dơ̆ng kâo kiăng pă kơ ƀing pul dŏ amăng čar Thái anŭn ah. Ôkê. Đah mơi tha kiăng thâo hluh, yang iâu tơlơi dưi. Tui tơlơi rơnŭk kâo, yang lĕ tơlơi dưi anŭn. Tui anai kâo ƀuh čah, yang lĕ hmâo tơlơi dưi, ta kiăng dŏ kơ tơ̆ng čar Thái. Yơh lĕ. Ta hmâo tơlơi dưi bĕ, ih kiăng glaĭ čar ih pô, mă bruă, čĭ hua. Ta hmâo lŏn ta pô, hmâo sang ta pô, ta thâo glaĭ anŭn yơh tơlơi dưi. Ôkê. Tui anai kâo ka ƀuh, ƀu hmâo tơlơi dưi. Anŭn kâo laĭ ƀing ñu laĭ anai, laĭ. Ñu laĭ dơ̆ng laĭ kâo hiăp dơ̆ng laĭ, ih duen nao, yang kiaŏ đuaĭ. Ih mŭt nao, yang kiaŏ đuaĭ, yang ƀu kiăng ôh. Tơdah kâo nao, kâo thâo ƀuh ñu, yang kiaŏ đuaĭ, kâo ƀu thâo ƀuh ôh. Mă ñu čar Mi kâo dŏ čar Thái anai kâo ƀu thâo ƀuh ôh kâo. Mă anŭn kâo kiăng laĭ, yua lu wơ̆t kơ mă mơ̆n ñu, ñu hmư̆ hiư̆m pă. Lu ƀing mơi dŏ anŭn kâo laĭ, jai ƀai ta ka ƀu hmâo tơlơi dưi, abih mơnuih kâo kiăng khăp soh. Mă čăm ngă khua ta, ăt ană Jrai ƀai ta mơ̆n. Mă anai rông ngă khua ta ăt Jrai ƀai. Pơ Jrai ta bĕ, hiư̆m ta thâo bĕ. Abih ñu kâo khăp soh sel. Samơ̆ mơ̆ng anai ƀing ñu tui duah ta hiam ñu, ƀing ñu tui duah brơi tui sem kơ ta. Nao pơ phòng UN. Ñu kiăng ƀing ta, mơnuih anai hmâo tơlơi dưi, kiăng laĭ mơnuih anai hmâo tơlơi dưi. Ta dăp brơi. Anŭn hiam hloh abih. Ñu sa kiăng ta ƀing ta. Ta ƀu thâo hlơi tơlơi yang jao tơlơi dưi ta ka ƀu thâo. Yơh lĕ, yơh lĕ. Kơ anŭn ta laĭ ơi anai hmâo tơlơi dưi, ơi adih hmâo tơlơi dưi, kơ anŭn ƀu djơ̆. Tơdah ngă ƀu jing, djơ̆ kơ ta pô. Tơdah mơnuih hmâo tơlơi dưi, ăt hiam mơ̆n, tơdah ƀu dưi ôh. Ơi anai ƀu dưi, kơ ta čăm ơi anai, ơi anai ƀu dưi, yua lu. Ñĕt ñu ta laĭ gah mơ̆ng anih čar Thái anai hloh. Sa dơ̆ng mơ̆ng anih čar Thái ta hiăp glaĭ pơ Việt Nam dih. Pap ñai. Anăm hiăp glaĭ ta, adơi ayŏng ta pơ dih, laĭ hmâo tơlơi dưi, prăp miêt hnă hơget, kiăng yang mă, adơi ayŏng ta jơlu dŏ sang ană, pap drap ƀing ñu. Kiăng ƀing ta khŏm răng, laĭ ƀing kơ, laĭ kơ, laĭ ƀing mă em anai, laĭ kơ kâo anai, laĭ hmư̆ mă ai, ai kâo ñu ƀu laĭ tŏ anŭn, bruă ñu, ñu ƀu ñĕt ñu. Tal sa, bruă tal dua dơ̆ng kâo kiăng laĭ, tơlơi đaŏ. Kâo, ih đaŏ hlơi? Kâo đaŏ mă čăm. Kâo đaŏ ih duen. Anŭn tơlơi đaŏ, đaŏ mơnuih anŭn. Ih laĭ đaŏ ih duen, laĭ đaŏ kơ mă čăm, laĭ đaŏ kơ, ơi kơ, tơlơi đaŏ, đaŏ mơnuih. Ơi Adai. Ta đaŏ, tơlơi đaŏ, ta abih, ta pul tŭ ƀu. Yua ta dŏ anih čar Thái, ta ƀu hmâo sang jơnum ôh lĕ. Ih kiăng nao tŏp trŭng anŭn, čar Thái mă ta, ta soh luật. Čar Thái ta dŏ amăng phòng anŭn, sang jơnum ană čư̆ tŭ, sang jơnum ană mă čăm tŭ, amăng anih pul ta dŏ anŭn ta khŏm jơnum tŭm hrŏm amăng anŭn yơh, anăm jơnum ôh amăng anih dih dih ƀat hyu, đuaĭ hyu dih, kơnh soh lĕ soh ta pô. Thái mă ta kơnh, djơ̆ lĕ, djơ̆ ta pô tê. Yơh tơlơi đaŏ lĕ abih ta, sa boh đôč tơlơi đaŏ, djơ̆ lĕ đaŏ kơ mă čăm. Tơ kâo rai čar Thái anai kâo thâo ƀuh tơlơi đaŏ, ñu pơkah, pơkah tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ mơnuih tê. Kâo đaŏ mă čăm, djơ̆ yơh đaŏ kơ ih. Anai đaŏ lĕ đaŏ ih duen hil kơ ih. Đaŏ ih mŭt hil kơ ih. Pơhil, đaŏ sang Ơi Adai anai čư̆ hil kơ ih. Pơhil kơ ta. Anŭn djơ̆. Ƀing tha sang yang amăng čar Thái anai khŏm thâo hluh. Ta, samơ̆ kâo, kâo mơnuih kâo djơ̆ tha sang yang, kâo hmâo bruă hơget tŭ, kâo ană plơi, kâo djơ̆ lĕ kâo laĭ yơh, ƀu djơ̆ kâo laĭ yơh, kâo mơnuih ană plơi kâo. Tơdah adơi ayŏng ta pap brơi, tơdah kâo laĭ djơ̆, ƀing ta mă tŭ, ƀu djơ̆ ta, ƀing ta pap brơi. Yua kâo kiăng ruai, yua kơ mă em ñu laĭ anai, laĭ kâo hiăp kơ ih duen, laĭ arăng mŭt nao, laĭ hmư̆ mơ̆ng ai kâo, ai kâo mơ̆ laĭ anŭn ôh. Ai kâo laĭ anai. Hyu duah kơ kiăng Jrai ta, ană Jrai ƀai ta, mơ̆ng anih čar Thái anŭn ah. Čah ñu nao ƀu tĭng kơ ta, nao ôn krao kơ ta, hiam yơh ƀing ñu nao. Djơ̆ kơ ta laĭ lŏn čar kơ čang ñu, ta lĕ tŭ kơ thâo klaih mơ̆ng anih tơlơi tơnap tap, ñu thâo klaih čar ta pô, hiam hloh. Anŭn kâo kơkuh bơni, tơdah kâo hiăp djơ̆, pơkeh, ƀing ta pap brơi. Yua kơ ñu puih đĭ anăn kâo yơh, anŭn kâo kiăng hiăp glaĭ yơh, kâo kiăng yua ruai. Kâo tui tơlơi iă ta. Kiăng nao ñu ƀu ăt ôh. Ta ñu laĭ ta, ta brơi gah ñu, yua kơ kiăng kơ ƀing adơi ayŏng ta amăng čar Thái anai thâo, wơ̆t kơ čar Mi, kiăng kơ thâo, tơlơi hiăp kâo, kâo hiăp anai. Yua kơ ñu laĭ kâo čăm kơ ih duen, čăm kơ ih mŭt, čăm kơ ih phơ, kâo ƀu čăm, ƀu khăp soh. Kâo laĭ anŭn ka ƀu hmâo tơlơi dưi lĕ abih mơnuih, yua laĭ ha čô kâo laĭ, kâo truh kơ ruai mă čăm mơ̆n. Tơdah arăng brơi kơ dih, pơ anăp Ơi Adai brơi, mơnuih hlơi Ơi Adai brơi, ta tui mơnuih anŭn yơh. Ăt abih hrŏm ta mơ̆n, sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn ta. Hăng anai ta ka ƀu hmâo pơdjơ̆ kơ ta, hăng anai yang klah hŏk. Hlơi klah hŏk lĕ, Yuan klah hŏk. Tơdah ta pŏk blang, pŏk blang đôč, anăm prah ôh gơ̆p ta. Guai mơ̆ hiăp pơdjik gơ̆p ta anai hiam ôh dŏ Jrai ƀe ta. Ta pơdjơ̆ gơ̆p ta. Jrai ƀe ja ta hmâo tơlơi ia tơ. Jrai kơnai hrăm rai ta Jrai ƀe ta tơ. Tơdơi mĕt wa ayŏng amai adơi khăp hăm ƀu eng, ih ƀuh laih kơ tơlơi ră ruai ayŏng Rơlan Lu. Laih anŭn kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆ ñen, laih anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, laih anŭn tơlơi pơčah, laih pơsua khua, pơsua tơlơi đaŏ, laih lŏm ta črah. Tơdơi mĕt wa ayŏng amai adơi mông anai kơ gơmơi kiăng ră, laih ih hmư̆ laih kơ tơlơi ñu ră ruai. Ƀu djơ̆ ñu ră ruai tơlơi truh sĭt ôh kơ tơlơi dŭm ƀing pô ngă kông jơlan anŭn. Ñu ră ruai kơnơ̆ng laih anŭn hmư̆. Laih ƀiădah anŭn ñu ăt support abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t đa ñu nao pơkŏ dih, ñu dưi pơp pô anai, pơp pô dih mơ̆n. Ƀiădah ñu hmâo laĭ pô anai hmâo tơlơi dưi, ƀiădah pô dih hmâo tơlơi dưi, yua kơ ñu laĭ lĕ ka hmâo tơlơi dưi sôsel. Samơ̆ ƀiădah kơplah kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hmư̆, laih ka ƀu đah, laih laĭ ka ƀu djơ̆. Hơdră yua anŭn mơ̆n ñu laĭ dŭm tơlơi hơdră kơ tui tơlơi ñu pơhiăp laĭ lĕ hmư̆ mơ̆ng Mă Khanh, ñu laĭ lăm ƀiădah video ñu. Laih ñu laĭ hmư̆ mơ̆ng wa kaih ñu, ƀiădah anŭn ñu laĭ wa kaih, wa kơ ñu, đe anŭn yơh. Kơ tơlơi anai ñu ră pơdưh, laih anŭn rom tưh, laih anŭn ră pơthâo rom tưh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, dŭm tơlơi ñu mơ̆ng pơhiăp. Tơdơi mĕt wa ayŏng amai adơi, wơ̆t kâo pô wơ̆t kơ ñu ră anai. Ƀiădah mơi ƀu kiăng ôh tơlơi klah kơnung pha djuai, mơi ƀu kiăng ôh tơlơi klah kơnung tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn abih bang bruă, ƀiădah anŭn đaŏ Ama Čăm, ƀiădah anŭn đaŏ Tuyên Bôn Dap, đaŏ Mŭt Mlô, đaŏ Ơi Kơ Ksor, đaŏ ƀing ta anŭn mĕt Mara Čel Lô, tui anai tui dih. Lu tơlơi đaŏ. Mĕt wa Ama Čăm tŏ, wa ih Mŭt Mlô tŏ, wa ih Tuyên Bôn Dap tŏ, wa ih Phơm Lô, ƀiădah anŭn wa Daniel, ƀiădah anŭn sang pô ană čư̆ tui anai tui dih tŏ. Wa ih Hin Nia, ih Rong tŏ. Mơi ană plơi. Mơi khăp abih bang kơ ƀing ih. Mơi hmâo klah kơnung pha djuai ôh. Mơi dŏ ƀơi anai, ƀu djơ̆ kơ ƀing ih ôh ngă sat kơ gơmơi. Ƀiădah ƀu hmâo pô hlơi ôh. Laih anŭn ôh, wa ih Tuyên Bôn Dap ha mă lŏn tơnah mơi, wa ih Rong ha wa pơ anai mơi. Ƀu hmâo ƀing gơñu mă lŏn tơnah kơ mơi. Kơnuk kơna Việt Nam mă lŏn tơnah kơ mơi. Tơdơi mơ̆n ƀing ih lĕ pơjeh pô anai, pơjeh pô dih. Mơi ƀu hmâo hrup hăng tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih ôh. Abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta mơi khăp sôsel. Tơdơi mơ̆n tơdah ƀing ih pơmĭn pô anai gơ̆ hiăp tui anai, hiăp tui dih, gơ̆ ƀu hmâo hiăp tui anai tui dih ôh. Tơdơi mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ pơ čar Mi, dŏ pơ čar Thái, dŏ pơ čar Finland, Canada, wơ̆t pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ruah mă tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, hloh hloh kơ ƀing ta hiăp. Pơmĭn hloh hloh kơ ƀing ta hiăp, laih tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai ta ngă kông jơlan kơ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Tơdah ta nao hơdră kơ dêh čar, brơi ƀing ta ră ruai hiam kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdơi mơ̆n kâo kiăng tơña kơ ƀing ih tui anai. Djơ̆ mơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan taih čăm pĕng nua kơ ƀing ih, ƀing ñu laĭ pơ quốc tế lĕ ñu taih čăm pĕng nua. Ñu mơ̆ laĭ ôh. Wơ̆t hăng tui anŭn mơ̆n djơ̆ mơ̆ ñu mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta, laih ñu nao pơ quốc tế lĕ ñu laĭ mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Ñu mơ̆ laĭ hrup anŭn ôh. Pơ yua hơget kơ ƀing ta rai pơ čar Thái anai, pơgră pơgră pơkhua, pơsua khua ngă tơlơi đaŏ ngă tha sang yang. Yua hơget ta nao pơ čar Mi, nao pơ čar Prang lĕ pơsua ngă khua kơ ƀing ta kiăng git gai kơ ƀing lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Samơ̆ bruă kơ ƀing ta, Ơi Adai ka ƀu brơi ôh. Laih anŭn ta ka ƀu hmâo akŏ djơ̆ ôh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ta lĕ ta khua, ta lĕ ta pô lŏn, samơ̆ tui kâo ƀuh ană ƀôn sang kơ ƀing ta ka hmâo tơlơi tui sôsel. Tơdơi mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ ƀing ta mĭn glaĭ, sek glaĭ kơ bruă anai. Laih anŭn rơbat bĕ, djơ̆ bĕ, tơlơi pơnôm kâo kiăng. Kâo ƀu hmâo kiăng ôh tơlơi klah kơnung pha djuai. Kâo ƀu hmâo kiăng ôh, lĕ pô anai sang Ơi Adai anai, blah sang Ơi Adai dih, pơdjơ̆ sang Ơi Adai dih. Ta anai ta hmâo tơlơi rơgơi hrup hăng Yuan ôh. Ta kŏn ƀu hmâo tơlơi kơnao hăng tơlơi ƀlŏr hrup hăng Yuan lĕ mơ̆n. Ta hmâo săm ta ôh. Ta dŏ mơ̆ng anai anŭn, ta hơdip mơ̆ng kơnuk kơna Thái, ƀiădah mơnuih Thái kơčem ba đôč. Tơdah lĕ anŭn, čar Thái kơ ngă khut khăt mơ̆n ta djai yơh. Tơdơi mơ̆n, kâo ăt pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania ƀing ta, tơdah ƀing dŏ čar Mi, dŏ čar Prang. Ƀing ih anăm đăng ôh kơ tơlơi lĕ anŭn, lĕ hiăp sat kơ kơnuk kơna Thái kơ tơ. Ƀiădah anŭn ngă tui anai ngă tui adih, lĕ đa gĕč rup kơ. Gơ̆ tơlơi phiăn anai anŭn, gơ̆ hmâo kiăng ngă kơ pô, gơ̆ pap kơ ƀing ta, yua anŭn gơ̆ pap ƀing ta yơh, tơl ta dŏ 10 thŭn, 15 thŭn. Laih ta anăm gĕč ôh kơ gơ̆, ta anăm ngă rup tui anai, rup tui adih. Ƀing ih ngă, kơnuk kơna Việt Nam, cộng sản ngă kơ ih. Kơnuk kơna cộng sản gĕč rup kơ ih. Ƀu hmâo pô hlơi gĕč rup kơ ih. Kŏn pô hlơi sal kơ ƀing ih lĕ mơ̆n. Tơdah mơ̆n, ƀiădah anŭn lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ kiaŏ tơ tơpul anai kiaŏ tơpul adih. Pơgră pơdjơ̆ sua khua thăng sang yang, khua ngă mục sư, lĕ sua ngă khua kơđi lŏn čar. Samơ̆ dŭm tơlơi anŭn kâo ƀuh hmâo tơlơi pơya lĕ hmâo tơlơi tŭ yua kơ kâo pô. Yua hơget tơdah ih thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ih, ih mă bruă djơ̆, ih mă bruă hiam, lĕ ih tơlơi pơhiăp ih tŏ lŏm kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ih. Mơ̆ng ƀai Ơi Adai brơi ƀai laih mơ̆n pơ anăp dih. Ơi Adai thâo. Ơi Adai ƀuh, ƀu djơ̆ Ơi Adai ƀu ƀuh ôh. Mơnơ̆ng hơget lăm pran jua kơ ƀing ih mĭn Ơi Adai ăt thâo mơ̆n. Kâo ƀuh pô hlơi hiăp djơ̆, kâo ăt thâo krăn pô hlơi hiăp hmâo tơlơi pơpŭ, hmâo tơlơi khăp. Ƀu djơ̆ ôh ta hiăp lĕ lĕ. Kâo či ngă khua, kâo hiăp hĭ arăng, tŏ hĭ arăng, lăng hiăp djai kơ arăng, anŭn ƀu djơ̆ khua ôh. Khua lĕ khua thâo pơpŭ, khua thâo ngă hlŭn kơ ană ƀôn sang, khua thâo ngă pơyơr pran jua kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ khua lĕ anŭn hiăp hơr ñik ñik lĕ hơr hiăp sat sat sat. Kâo ƀu tŭ ôh tơlơi khua ƀiădah anŭn hiăp tui anai tui adih. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang, kâo mơi lĕ, mơi ană plơi, mơi khăp abih bang kơ ƀing ih, met wa ayŏng amai adơi ah. Met gah tơpul wa Mơčăm tŏ, tơpul sang pô ană čư̆ tŏ, tơpul sang lăp kơ Krist tŏ, tơpul sang wa Ih Nia tŏ, tơpul wa Rong tŏ, tơpul wa Sikim tŏ, mơi khăp abih yơh. Tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ. Kâo jing sa čô ană mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀiădah kâo hmâo ruah lŏn čar kơ ƀing ta, hmâo đaŏ tŭ, hmâo đaŏ tŭ, đaŏ Phật tŭ, đaŏ Công giáo tŭ. Lŏn čar ta soh sel. Tơdah ƀing ih laĭ, kơnơ̆ng ƀing đaŏ Đêga dưi ngă bruă lŏn čar. Kâo laĭ sui mơjan kơ rai ƀôn sang lĕ. Yua hơget tơlơi anŭn? Tơlơi anŭn lĕ hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Ta đaŏ Ơi Adai, ta klah kơnung pha djuai hloh kơ ƀing ƀu hmâo đaŏ. Lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai yơh, ta lĕ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă sat kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ƀing tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ngă sat kơ ƀing ta. Ta dơ̆ng rơgao hăng tơlơi anŭn. Tơdah mơ̆ kâo pơmĭn kơ ƀing ta tơlơi hiăp kơ ƀing ta hmâo tơlơi tŭ yua. Met wa ayŏng amai adơi, arăng tơlơi pah jơlah tơlơi hiăp. Laih gir run, mă bruă, laih ta đaŏ, laih anŭn gưt. Laih đaŏ tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Laih tui anŭn pơpă anih anŏ kơ ta dŏ, laih anŭn ta tui gưt kơ tơlơi phiăn pô anŭn. Ƀiădah anŭn anăm hiăp pĕ blơi pô anai pô adih, pơčut pơčao tui anai tui adih ôh. Yua tui hăng kâo hmư̆ laih anŭn kơ ayŏng rơlan lu. Ƀiădah anŭn, anăn pơkŏn laih anŭn, kiăng tui Jrai ƀai ta iâu lĕ ayŏng Mă Khanh. Tơ mơ̆n lĕ pơhiăp tui anai tui adih anŭn, jing sĭt mơ̆n, dŭm tơlơi hơdră anŭn lĕ, ƀing ih thâo sŭ tơña biă, thâo lăng glaĭ biă, hloh hloh ta pơhiăp. Ƀiădah anŭn tơdah lĕ pŏk pơ anăp adih, Mă kơ tơngan hrŏm hơbĭt, laih anŭn pơblang glaĭ, mơnơ̆ng hơget ƀing ih hiăp ƀu djơ̆, soh glaĭ, kiăng mă bruă hrŏm hơbĭt, laih anŭn thâo khăp tơdruă. Yua kơ tring kơ ƀing ta, Pleiku tŏ, Dak Lak tŏ, kah, Lâm Đồng, Dak Nông tŏ, Kon Tum tŏ, ta jing sa đôč. Ta rơngiă lŏn tơnah, ƀu djơ̆ arăng ôh, ƀu djơ̆ Yuan ôh, Yuan tơpuan mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, lĕ ta anăm pơdjơ̆ pơgră kar hă asâo kil tơlang đôč. Anŭn mơ̆n, anai hlâo adih anŭn kâo laĭ. Kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Lĕ anŭn, lĕ tơlơi pơkur mui mĕ đôč. Anŭn mơ̆ kâo mơ̆ lĕ, lĕ, ƀing tha ñu hiăp kar hăng, đah kơmơi ñă pơklon. Tui anŭn mơ̆ ƀing pơmi tih anŭn, hiăp rai kơ kâo, ñu lĕ kâo ñik kơ ƀing ta. Mơ̆ kâo mơ̆ ñik kơ met wa ayŏng amai adơi. Ih tơlơi pơkur. Hun Sen tŭ tip, ană ñu Hun Manet dŏ djă khua. Yuan mŭt mơ̆ng anŭn lĕ Mi lĕ 60%. Ƀiădah anŭn 60%. Ih thâo mơ̆? Pơ lĕ ƀing ta lĕ tơlơi mơñum đôč ñu, glaĭ anŭn ƀu hmâo mơñum ôh met wa ayŏng amai adơi. Kâo pô, thâo kơ huĭ, kơ huĭ ƀing ih. Hrăm đại học, ƀiădah hrăm cao học thâo. Mă bằng thạc sĩ, tiến sĩ thâo, Yuan lĕ anŭn thâo, ih mơ̆ng rơgơi hloh kơ tơlơi anŭn. Kâo pô anai met wa ayŏng amai adơi. Kâo ƀuh biă mă. Kâo dŏ pơ čar Thái, pơ čar Kur. Kâo ƀuh tơlơi hơdip arăng ƀu djơ̆ tui tơlơi hơdip ta ôh. Tơlơi kơhnâo kơhnăk, tơlơi mă bruă arăng. Arăng kiăng hmâo kơmlai soh arăng mă bruă. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn hiăp mơñum tui hlŏm tui ta lĕ, gơ̆ mơi tơlơi pơkur. Mơi support anai đảng anai đảng adih lĕ mơi či tơlơi pơkur. Hmâo ôh lah. Met wa ayŏng amai adơi. Ih hmư̆. Kâo laĭ. Ƀiădah tơdah ih lĕ ƀu djơ̆ ôh sa hrơi tơdơi ih či ƀuh. Ƀiădah mơ̆ng anai mơi pơhiăp tui anai, hơdră anai. Ƀing Yuan kiăng pơdjai mơai kơ mơi. Nao pă anih anŏ ñu găn abih lah. Yua anŭn mơi dŏ kơđŏng sui thŭn hĭ blan met wa. Tơdah ih ƀu thâo hluh ôh, ƀu khăp kơ lŏn čar ih, lĕ khăp hluh kơ Yuan. Lĕ ƀu khăp phung djuai ania kơ ih, lĕ kiăng pơdjơ̆ pơčao mơi. Tui anŭn mơi ƀu kiăng ôh met wa. Mơi kiăng mơak, pơnôm, thâo khăp, thâo pap, lĕ abih bang kơ ƀing ta, abih tơpul kơ ƀing ta jing sa. Anŭn bruă ta kiăng ngă. Ih ƀu thâo ngă sang ngă hmua ta. Ih ngă abih bang mơnuih ta ngă sa boh sang ta yơh ih. Tơdah lĕ ta ngă pơdjơ̆ anŭn ta klaih lui tơmeh, klaih lui yong, klaih lui tơkal anŭn. Đôč đôč ñu sang ta kiăng. Tui anŭn met wa ih, khŏm mĭn. Ƀiădah ƀu djơ̆ lĕ hiăp mă hrup hăng čơđai pơnah pơƀi, păk, păk. Ƀu djơ̆ ôh, ta hiăp lĕ ta khŏm kơjăp kơ glô. Tui anŭn mơ̆n met wa ih mơ̆ tơi. Mơ̆ng anai kâo hmâo tơlơi pơhiăp ta hiư̆m pă ih hiăp mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n gơmơi pơjưh lĕ bơni lu. Rơkâo kơ Ơi Adai tơdŏng hơbĭt ƀing. Lĕ bơni.